Pilo, la media person atum aphan, lalo ne pini puthot nangtum aphan nangkehang thu nangkok ke lahenlo, chu kedamtang neli news pilo LA aputhak. Netum Bokajan LA si aphrang dodunbom sitame non abangke Howraghat LA si nangpiponkok. Laso aputhak ne news pidet aphi, itum kachinghon VDC chairman abangke Richard Tokbi aphan, MAC Richard Tokbi mate Education EM Richard Tokbi aphan nangpu pitap aret thu. Neke ahok alam si ne ningje, ne pachobai be, pini sitame ne nangtum aphan lap it hita pachobai be, ahok ahok alam si ne nangthanji je, Howraghat LA alangtum nangpulo je Howraghat LA ke just vote si jokdun chotveji pu. Vote ma vote chokching, la renew office an ke lake aphrang ateng Siloni an si chido chotji pu. Lake netum asap ta kroidunde lapen chidondunde, MA, VDC chairman sir Koirong Phar ke ningje alam ke lake asap ta netum chidondun thekthe Duarbagori arat ke. Kopi apot ma pute itum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang tangho pen ke ningje kali laso alam ke. Lapen ke itum local Education EM Richard Tokbi angho pen ke ningje kali laso alam ke. Lake itum dak VDC chairman local itum Duarbagori VDC chairman sir Koirong Phar si ke ningje pulote netum asap bisas si lake. Bisas si bisas si lake netum un-e lapen ke je Howraghat LA ke non abangke je itum ke renew office an ke mane thang akesung avelo, thang ta problem ave pusi nangpu. Thik ase, to thang problem ave pulote ente pini Education EM le nangpani, alangtum press meet pachipinon. Itum Karbi Anglong CEM le press meet pachipinon. Ente lapen ke MAC Richard nangpu pitak re. Are pupedetpo, athe netum joksi state along joksi itum chidanji pute Himanta aphan si itum akoi pipo. Karbi Anglong arat aphan jongsi chisong pi pute netum CEM Tuliram Ronghang aphan si akoi pipo, lapen ke MP Horen Sing Bey aphan si akoi pipo, lapen jongsi central aphan jongsi itum CEM chisong pi pute lake Modi pen Amit Shah aphan si chisong pipo, non ke netum ke dak Duarbagori akituk akesung pulote lake, ya, itum a-representative ke lake komatlo, MAC Richard Tokbi pu, Education EM pu, ente laphan de koi ke pute ma aphan si koi ponte. Alang ke thekthe ke-ap ipolo, alang kachinidunde ipolo je LA hapu nangpiponkok ke. Alang jongsi chinide pu asonte lake itum asap o itum local a-leader atum aphan arjuji. Ako alang chinidunde pu sitame lake Dolamara arat aphan langplot si keklem. Ela sir Koirong Phar aphan ta ne thang alang aphan kejong dam kave ya, laso aphrang neli media pike sir Koi aphan ta koi ke apak Dolamara arat aphan ta koi ke ne. Tame non ke VDC chairman si alang si adai che-endetlo, risk che-endetlo, lake politics nangkepathu lake. Je non chu kedamtang la Howraghat LA along nangpiponkok apot ke lake non politics nangpathu lake, non MP election aphrang aphrang apotsi latum abangke je kachikrong ke je lake thang kaphere ave, thang akhengno ave, kilos ave Duarbagori arat ke pu lake politics nangkepathu pameka lake. Lapen ke alangtum pulo je MAC Richard Tokbi aphan nangpupi re, pu nangkokji lake, athe MAC Richard Tokbi henlo Duarbagori pen representative ke lake, alang henlo inut Education EM lo. Athe right to speak pu alam ke lake Article 19 along A along si pikoklo lake. Lake Indian Constitution along lake netum ajat a-right tame netum chi-fight un lake, ajakong do netum. Lasi netum pulongvek nangji lake, MAC Richard Tokbi thekthe, lasi alang EM arpu pen chi-o nangji lake. Alang thekthe binong lapen development alam ta alang pulo mati. Je development ta netum pipiklo pulo, pulo development ke netum theklongle Duarbagori, ne nemhang thekplot pen ta ne ta Dolamara si dolo. Lapen non ne jo reng-et lang, jo reng-et lang, konatlo develop je akiro pi tu isi hini development nangpilo, isi hini development ke to ne ro pipo to. Je alang Thok Nokbe statue vanlo, Jomli Thon statue nangkimpilo, lapen ke cultural complex ahem nangkimpilo, open gallery nangkimpilo. La-anvetlo ma development ke, la-anvetlo ma. Alangtum chisam ne ningkan throk chok-etlo, ningkan pho MAC, alang ningkan pho MAC cho-et pen non ako Education EM non ningkan isi chok-etlo. Adet le hisap oi to. Ningkan isi along 365 days do. Ningkan isi along 365 days pute non 6 year chok-etlo pute ko-an days do. 2190 days do. Dak 2190 days pute alangtum chematha tha to. Ko-an days lo. Ha? Development ko lo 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 ke. Ha? Rat alangtum chu kedamtang netum kachesong huni ke ese klembom hu kachesong hu ta je. Ha, la, Dipluso Dadhora aphan je dilong ave, tovar ave pu alam ne kachesong pi. Current ave pu ne ahok ahok alam si ne kachesong. Je halaso ta pura town chairman atum media ko pithudet je development dopiklo, development dopiklo, Duarbagori arat ke development dopiklo pu. Konat development si dolo, netum ahok ahok alam si keningje, je alangtum abangke paklamdet dilo je development dopiklo. Development ave Dolamara ke, development ave ajoine si non netum Dolamara arat atum kesunglo. Netum pini chechak un-e pin ano. Lasi ne direct puji je alangtum ke je Duarbagori arat aphan, Dolamara arat aphan ta job ta pilo pu. Je, ma lo, Clinton Timung alam ta paklang ponlo. Ta Benedict alam ta paklang ponlo. Ako lapen Bilison Ronghang alam ta klang ponlo. Soron Sing Phangcho alam ta klang ponlo. Lahai atum an sakori kipi ke akejoi. Akejoi kali ne lake ne 100% proof pideji lake. 3 lakh pen kenam, inut banghini atum kenam, yang do Richard Tokbi aphansi poisa kethok pensi, kethok nangset an lake. Alangtum kethek amethang talent pensi alangtum ke TET exam chepapass un-etlo, TET exam chepapass un-edet aphan ta alangtum permanent kechepadam aphan ta poisa pinangset. Lake kopilo lake, netum chinine he, netum nijirpo atum angse lahai atum netum akhobor long je poisa pinangpo Angel pu, nephan nangthanvek lake, netum 100% confidence lake. Lapen chot kalilang, non jan aphansi nangpachebong are nangnak non ke je VDC la MAC Richard Tokbi kere la-an kere je netum Dolamara arlo kejan aphansi nangpachebong re. Je non pini ke netum ke yo, VDC chairman ta netum rong isi ave. Netum puriar family Dolamara arat sob netum korte ta ho. Ipunu pinu atum angse ekdom puriar angse latum angbong aphansi netum aphan media alongsi nangpachedan re, nangpachevar re. Ke ale kelong ma lo. MAC Richard Tokbi education EM alangsi crore crore poisa ke alang corruption kori-etlo, Duarbagori arat aphan padevelop damoi dak pu council pen nangketoi poisa an ke alang apocket chethap loklo. Ahem building building ahem chikim aret lo jo non ke. Ha? Lasi lake chokche MAC Richard Tokbi aphan ke lake puvek nangji lake a-right do ke netum. A-right do kipu nangji, a-right do pusi netum pulo. Non ke, VDC chairman Sarkoi Rongphar pulo ke pulongle. Lake a-right ave tho. Kopilo a-right ave. A-right dosi lake netum pu nangvekji lake. Itum angbong itum chidefense reji akam avelo, media along itum chivar reji akam avelo, itum hem chitibok het. Lagle jongsi ne Richard Tokbi aphan pudet pulote alang nephan ekbar phone call check on nangthan non. Kali pute ne hem ta tibok het mati, ne hem vang non. Chingki chethan nang mati. Media alongsi alangtum lam nangpalam nondet, lam nangpalam nondet, non hu damtang ta, lake thang a-problem ave, kesung ave, ajar ave tho. Lasi sungpik Dolamara arat mo chelang oi. Non election nangpathu aphansi non alangtum pu je renewal circle office ke lake, la Silonian si dopo pu lake ne asap la bisa ke lake VDC chairman nangho pensi ningje chot alam chot lake. Lake, Richard Tokbi le ningje kali lake, Tuliram Ronghang le ke ningje kali lake. Lasi, Richard Tokbi, lapen atum, party BJP a-worker atum non Dolamara along kedo arat atum ta lake manghudunri. Komat nephan keso aben pen 2000 pen pilok, 5000 pilok, komat netum jo ne sung ulo sar. Pu pen la 5000, 10,000 ke chohang pen ne la Dolamara aphan develop pik pu kali lake. Lake Richard Tokbi chibuji nangji lake la 1000 mane mana aphan pi pilok pilak pen ne la media along ako netum ningjedet himo. Next ako media along paklang aphan poisa pen lok ke ladak Dolamara arat aphan, itum Dolamara arat atum joklu dun nangnelo lake. Ne non put-etlo, lasi laso apot abang ke ako non Dolamara arat atum media nangpipidet pote lake kiborbok nai nai atum lo kachinine binong atum lo lake. Itum angbong chedan re Dolamara lo ke angbong si Dolamara itum hem family isi isi itum lam chevar re dia kam ave lake. Itum lam chevar nangne ke. Lagle nephan phone nang call non, nephan nangchiki non. Dolo ekdom media along lapu chepangja re dia kam ave ke. An kachitibok ne hem chinidet kali mati VDC chairman ta ne hem chinidet de le. Ne hem chini ke vang rai tame nangthan chek tame lake dak Dolamara arlo ke lake, LA aputhak ke thang a-problem ave pu aphrang media aphrang pensi media along pi-et nangpo ke ante. Non la ne media pi-et aphi si latum ke keningje je. Thang problem ave, thang kesung ave to. Lasi la-an si ne ningjelo je lake Dolamara arat sungpik hangjangji lapen ke, in future si kesung ide lake. In future sungpik sungpik hangjangji lake. Lasi ne la-an pensi ne je non VDC chairman pen chenglok, Duarbagori a-leader atum aphan chenglok, la, atum aphan ne choningri je, Dolamara itum ke, Dolamara arlo kejan apot, itum abang media along ke, chepangja re dia akam avelo. Nephan nangchini, ne phone number do, nang call non, nangchingki non. Jongsi ne rat aphan kechesong pi adim along jongsi ne kechokche pulote lake nephan nangpunoi. Tame ne ke ahok lam si rat aphan ne kechesong pi angse. Lasi la-an si ne lamthe pajutkoklo. Kardom. Tangte la Dolamara along mane VDC chairman pulo, de develop biklo ponte Dolamara arong arat atum la tovar kedam kevang, ekdom rengme sansan ma kedam gari motor kedam. Tovar si ave ti ho, tovar chot kali ti ho, ke dilong anta ave ho, ha Dipluso Dadora sori mo ne chuidam tang ta pulo ke, don don ho lang ke thiur ke kepar nang nang si achi thok adon don adon don. Sarpi mar do man nang song chelang dun mesen ni phe bojar ne dun ke. Tovar nasi do mati yo ekdom rak plang ho. Mane gari speed pen nam thai, student han lang karsi kang kang lo, choi piri ekdom paletera set, paletera set, Dolamara leader atum ke gari pachak chak he. Kachisoso gari dolo pu kachisoso ekdom, student han karsi kang ekdom langbung angse mati tovar lang thai, ave jang te langbung angse ke. Lasi Dolamara tovar chot kali kave, rong atok anta ekdom develop nang de pinang ho, latum ekdom abuk chivan se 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 si nangchiso chot, atum je develop pik to hisap pilap un. Ne ta Dolamara si nemhang thek bang lo, pini non anta ne reng-et lang ju. Del nangponnoi ta, konatsi develop lo. La media atum ta me nangdun ya, Dolamara leaders atum ta hang ra nangponnoi ta. Mane aphan literally hem la, kiron pen ne chisap re jeli. Alangtum chudu kedam tang ahut nephan nangthan je, wa 200 plus lo Dolamara han pa develop to. Literally hem hisap eta 200 plus ke ave development ke lake. Lahai aputhak ke ne kroi masi kroidun-e lapen ke Dolamara kesung along ke kaiketa ne arjap pen nane doyam nai complain lo pote rat atum nai complain lote ne aphrangsi arjap pidun si ne chesong piji lapen ke dak Dolamara arlo atum mane media nangpipi ri ne la next time ke nangpipidet pote lake kechokche nai abang lo lapen alang ke thekthek kabuji je nai atum abang lo lake la-ansi ne pudakji. Charan.